Yerusalemu hatia zambi, na kwa imani nikisimama adui watakimbia. Hayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi huko. Akauboni na starehe sana, nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo katika kufa kwa Yesu. Turi imbere yawe Mana isumba byose, tugushimiye umugoroba mwiza. Haleluya Yesu Kristo. Hayatakuwa icyubahiro kibicawe wewe wa Isirayeli. Mana twongeye kukurarika natwe koze kutugirira neza imirimo yose n'ibikorwa byose Yesu tuguhaye karibu. Mitima yacu irarikiye kukumva uyu mugoroba. Kristo rero ngwinubane natwe kandi utugirire neza, kuko uyu mwanya uduhaye kugira ngo tube imbere yawe. Ndabizi kuko simfa busa. Hari icyo ushaka imitima yacu ikwiye kwakira, hari icyo ushaka imitima yacu ikwiye kubona. Yesu kubw'izo mpamvu tuguhaye kaze kugira ngo ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Ngaho curanga. Karibuni sana, tuze turirimbe ufatikanye. Ndaje ndirimba
mube maso mwese mukanure murebe neza mubone Yesu.
ikoranire